Eh, non si tocca qui. Non è meglio, quello dovete nuotare. Eh? troppo. Ecco la mia situazione. No. Però io non vai avanti. No, perché qua è tutto...